Are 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 are
masuk karado maipin te kajebatan. Sabalun adik pasanganku kadipawi iyo dek rombongan kapunan tuo iyo kadibawa iyo kasih galang lado ulu si galang sa iyo mawawi. Baito mana pasan dari mana itu pelito orang sati kamake maipin te kajebatan. Papanjang. Ya, kita geleng ke kandak dari kue. Kandak dari Bundo itu masuk ke dalam lagu Barato. Barato koto tuwo. Pasal sudah itu kandak dari Matiar, Maipin, saratu kandak Mamak Bencana Kipu dan lainnya. Langsung diperpanjang ke lagu naiku dari Maipin te kajebatan. Bahkan juga kabake mama kami di segala saja. Lain dak jom tali rapia baka betnyo urang pasamanku ko mama tolong jobit dek mama jobi caro. Perpanjang 10 tahun dari Maipin te kajebatan. 10 atau 5 mak? 10 aja lah Maipin. Kayak kali. tantangan batanyo jua di kabe urang pasangan koma indah jotani rafiado tapi jotani kasih sayang. Mapaham mama dengan itu
tikam dek ini dulu sudah itu gelek dek urang pasal papanjang dia kira to ketutuo karena agasamu kami harena kabasango tona alaga awa asai atiba aibo diam di sudut kampung dipapanjangkan lagu Naniko dari Mama Dun sanak kami Pak Emi mana tolong ulang japit saja dari sebelum pantun dari Misra Muleo berikut dari Mak Ipin TKJ Batam tantangan kalau nak mengabe adikku mak mode mengabe Mak Ipin TKJ Batam ko dua mak itu mana pesan dari Mak Ipin TKJ Batam kabake mama kami dari segala segi papanjang Kalau tak mama gue sebelum gawe mak na dekanya ko ini. Bahala. Ngenge. Ye, coba sih. Tadi gitu. Wait. dipapanjangkan lagu Naniko dari Singgalang Sedu bapasan kabake Mak Ipin TKJ Batam kalau tantangan kabaraja Jocaro mengabe Mak Ipin TKJ Batam ko biala indah sebab bari itu ko contohnya kabe dari mak dia kapunan tuo ujung-ujungnya lapil duo kabe-kabe lungga kasabit namo kalau tipak di orang Singgalang Sedu nyempang taminum aye Singgalang indah kabaranja lagi dari Singgalang ko contohnya untuk namo yang itu orang ada leh bana kasabit namo pasan dari mana tuo kabake Mak Ipin TKJ Batam barikui pasan dari Mak Sabari Nasaki bapasan tu ke kabu Mak Sabari Nasaki kabake Mak Ipin TKJ Batam parantau dari negeri Batam kok di Mak Sabari Nasaki sakadar kamanakan sajonya itu bana pasan dari bundo orang adali tidak boleh main natiro kok tidak boleh di bundo baguro baguro pasan dari Mak Sabari Nasaki kabake Mak Ipin TKJ Batam papanjang iya kira to koto siwa oile napani oila hina diam di sudut kampung rina ramalu dinantikan dua pasan salam kini pasangan pertama dari Abang Rudi Singgalang Saio Kanigojo tolong tikam dek Misra mulai agak sapantun lain bawaan Abang Rudi Dukya Pantun pasangan kedua dari Mak Ipin TKJ Batam kato bajawai gayung pasapik tarado dari mama kami dan dari Singgalang Saio kalau tentang Mak Tiar nangka dibaca beliau tu beda aja Mak Ipin TKJ Batam koma sama pada itu kalau pangabe dari Mak Ipin TKJ Batam ko indah kanampak denyo jalan pulang ledo mak dek layado pada itu bana kabe nyo dari Mak Ipin TKJ Batam ko kalau kabe Mak Tiar iyo are enggak kalau kabe Mak Ipin kabe Mak Hima pesan dari Mak Ipin papanjang Dewa Robi tolonglah
Ya, ada Bang Rudi, ya. Dari Rudi Ambo. Didenai bialabi ya bani asa takoba anisi. Tolong ditambah adik kandak dari Bundo. Ah, cukup. Mika jadi menantu orang gua emang ada kan lagu. Oi karimbo rasakan bangga amanata legoda. Daun jilata tapi kata kita Ko adi sabu sayang aduh sana. Ko atarapi ibadah itu terbuka di Oh, ada itu kan ya? Coba aja, Mas. Iya, coba aja, Mas. Kota tua pekan sinayan pada lo jalan. Oi dalam daerah yang inilah kawan galayu lain ibadah kawan berusaha sari masih. Nah, ulang pantu nakak lihat pas. Ah, kecil Bang Rudi ulang lihat. Dipapajangkan lagu Niko dari Abang Uli, tolong jati pantun dari orang andali, sajak dari Saulo, papajang segala sayo. Kota tua pekan sinayan made lu jalan. Oi dalam daerah yang inilah Pinggir ah. kawan galayu lain